Wow. Ndine Nesta, the black teacher, ndipo ndabweranso ndi segment yanga ija yoti Mwati chani. Nthawi zambiri timakhala bize kukamba zinthu zochitika ku dziko kuno, zinthu nkhondo chani timayiwalanso kumudzi kuti kumakhalanso kukuchitika zinthu zina zopatsa chidwi, zina zabwino nditu. Ndiye lero Mwati chani ya lero ikuchokera ku Malawi. Ku Malawi amwene akuti a minister nduna ya boma ya zaumoyo, minister of health. Kodi minister wamkazi amakhala minister kapena ministress? Chabwino minister yemweyo kusati ministress yayi kulibeko zimene za ministress. Minister a minister of health anamenya movie nake yomwe ndiyo pasayidwe. A minister of health anapita ku chipatala. Osati kubwera ndi mabodyguard kukayendera chipatala yayi. Anapita ku chipatala ngati patient. Chipatala cha boma ngati patient. Okay? Nde anavala ina yake nditu ngati kuti zimayiwamba. Komabe zimayiwamba inde koma ukudya bwino. Chabwino we. Anatulukira umene kuja nditu, anavala nditu bwino ngati azimayi amalaini umu. Ngati madam amalaini. Ndiye afika ku chipatala kuja. Cholinga chawo amafuna apange experience mmene ordinary everyday Malawians amapangira experience kupita ku chipatala. Okay? Ndiye kufika pa gate ulangulana ndi alonda kwafusa madam mufuyendera iti. Zomwe anthu amakumana nazo daily zija. Waona madam anja ukuti muchedwa atu. Ngati mufuna za fast tu ndipase ndi mungolipira ka 10 bidi tu. Zonsezo aziona ndi maso. Pagalo wakati ndukakhala nawo palaini nkumaona ndale zomwe zimachitika mmene muja, zinyengo zomwe zimachitika akaya uziwana kumaitanidwa ena utani kumaitanidwa uyu tabweresa ndi mapepala wako uyu kupita iwo ajali pamene pasha mpaka kuitanidwa kuti akalowe ndungoitadwa no muchigulugulu nosopano kuti inu 1 2 3 4 5 6 7 8 tabwera limodzi mukalowe kuwakaona nenda dota anthu 8 limodzi dota lokhala inu vuto ndi chani mukumva pati kuwawa mulipo anthu 8 kupala vitu wewe ukumva vuto ndi chani yozila nkula awasakukuziwa si abale yako yozila nkula pano mavuto ako akuti group. Anyway, I'm very happy ndikulankhula ngati zosangalatsa ngati za entertainment koma si za entertainment yayi. This is a very serious issue. I'm very happy about this. I'm very happy about zimene andunawo apanga. Ndinakambapo kale ma video ena kuti ku Malawi kucha tiliko wa Malawi tonse koma tikukati makhala Malawi yosiyana. Ndinanenapo zimene timakhala Malawi yosiyana. Okay? Zimene an ordinary Malawian, an ordinary person amakumana nazo kuti apeze ma services ku Malawi. Ndi zimene anthu apa mwamba ena ake ndalama zawo amakumana nazo ndizosiyana. Anthu ndalama zawo amakhala ndi mwayi ozemba zimene zija kudusira njira zina kapena kupita kwina kwabwino. Koma an ordinary person amene alibe ndalama zambiri has no choice but to live that life. Ndiye nthawi zina anthu amene ngati ineyo kaya anthu amene mwachita mwayi kuti zanu zinakuyenderani moyo mumakhala pena pake mumatha kuyiwala the real life on the ground. Ndiye ineyo ndikupereka ulemu kwambiri kwa a minister amenewa kuti panja dzina lija ndi ndani. I think ndi Baloyi dzina loti Baloyi. Ndayiwala kuti amayi amene dzina lawo lenileni ndi ndani. Komano kuchipatala kwanalembesa kuti mese banda. Kuchipatala ko kuchipatala kuja umakhala ndi health passport. Anafusa muli ndi health passport ati ndilibe. Ndana auza kuti mugule. Kagulisa ndalama zingati ndala analembesa pano paja ati mese banda dzina lawo. Komano I think dzina lawo lenileni la ndunawa ndi I think Abaloyi I think. Ndayiwala amene mukwadziwa. Komano this is something very commendable. Ineyo I like to be commending anthu ngati awa. Upanga zinthu ngati zimenezi. I hope she continues and her visit to the hospital apanga identifies into zimene aziona kuti no can we change this and she also listens to my health workers also give them feedback. Right? Chifukwa aliko manesi madokotala kusipatala kuja amene amafuna zinthu zitakhala bwino koma kuti alankhule ndi kuntunda kumakhala kuvuta. They have to go through my channels awo muja muli bureaucracy. My problems are nesi pa chipatala kuti akafike kuntunda sizamasewera. So when the ministers are going into these places ndikumapanga interact ndi anthu ndikumapanga supervise ntchito, this must be commendable. Okay? Kudos to a minister. Pitirizani zabwino zonse zimene mukupanga. Muli ndi udindo ndithu
muli ndi udindo pitilizani. Nduna zinaso ndanena kale kuti boma ili litangulowa sinimakambaza ndale kwambiri musagwiye. Boma ili litangulowa nduna zambiri even makansala, even my MP, they are doing their best to change things, to make a difference. Okay, and for me that is good enough. Chifukwa izi sisa chipani kapena chani. If they are able to change things, to make an impact, a positive impact pa dziko lathu, good enough for us. Pitilizani nditu ifeyo we support, we highlight zinthu zabwino. Zako akachita bwino kubalankhula. Cheers. Stay blessed. Yet Mwati chani ya lero nkhani yake inalive.